Piareerunarsivugut. Tamassi tikilluaritsi ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinissatsinnut. Ullumikkut Naalakkersuisut siulittaasuat peqatigaakka Peqqissutsimut naalakkersuisoq Kista Fencker aamma nunatta nakorsaanera Henrik Hansen. Taakkuulluta ullumikkumut nunatsinni corona pillugu killiffimmik paasissutissiisaagut inuiaqatigiinnilu ammaassiartuaaqqinnissamut pilersaarut ilanngullugu aamma tusarliussallutigu. Upernaap qaamanera, upernaallu kissalaarnera takkukkiartorpoq. Sineriassuatsinni malugiartorparput aasaq qalliartortoq, qaamaneq takkukkiartortoq, taamaalillunilu aamma aasaanerani pilersaarutigisartakkatta aammalu sulinngiffeqarnissatta aasarsiornissattalu pilersaarusiorneri aammalu takorloorneri qilanaarinerillu nalaatileruttorlutigit. Peqqinnissaqarfik nunatsinni akiuussutissanik maanna ulluni kingullerni piffissamilu kingullermi kapuisaqattaaleruttorpoq. Qujanartumillu nunatsinni tunillaasuutoqarnissaa ingalassimatissimavarput, tassungalu peqqutaavoq sukannersumik nunatsinnut avataaniit angalaneq killilersorsimagatsigu. Nunatsinni aammalu Danmarkimi ilorraap tungaanut maannamut ingerlasoqarpoq. Tamannalu peqqutaalluni killilersuinerit annikillisikkiartuaarniarlugit aalajangersimavugut. Naqissuserniarparali killilersuinerit qasukkarnissaanut tunngatillugu pisut aqussinnaasatitut ingerlaannarnissaat pingaaruteqartoq. Tassa imaappoq, nunatsinnut isaasut amerlinerisigut coronavirusimut tunillatsissimasut amerliartulissagaluarpata aammaarluni killilersuisoqaleqqissinnaavoq. Katersuunernut killilersuinerit qaammat una atorunnaarsinneqarput. Tusagassiortunillu katersortitsinermi uani suut pilersaarutaanersut nassuiaatigissavagut. Kistalli tamanna pillugu nassuiaateqannginnerani nakorsaaneq Henrik Hansen covid-19-ip killiffia akiuussutissamillu kapuinerup killiffia paasissutissiissutigeqqaassavaa. Henrik, takanna. Qujanaq. Qujanaq. Der er mange steder ude i verden været store problemer med covid-19, som har bragt både død og sygdom og omfattende økonomiske og sociale konsekvenser med sig. Indrejsekontrollen og karantænen har gjort, at der ikke har været smittespredning af betydning her i landet. Killilersuinerit pissutigalugit nunatsinni annertunerusumik nappaalasoqanngilaq. Tikinnermi malittarisassat malillugit iliuusigineqartarneri peqqutigalugit nunatsinni tuniluttorneqanngilaq. Nakkutilliisarneq tikittartunik aningaasartuuiffiungaatsiarsimavoq. Inuiaqatigiit ammasimapput, meeqqat atuarput, ilinniarfiit ammapput, aamma killilersorneqarnata anersaartuutitigut assiaquteqarnata ingerlasinnaavugut. Nunat allat annikitsuinnaat taamatut uagutsitullu aqqusaagaqarsimapput. Tassami sakkortuumik annertuumillu kingunerlutsitsisinnaaneq annertoorujussuummat. Massakkorpiaq alloriarnissaq annertooq nalinginnaasumik inuuneqalernissaq inuiaqatigiinni allorfigissavarput, tassa amerlanerpaat kapitinnissaat anguniarlugu. Aallaqqaammut ajornartorsiuteqarfigiusinnaasutut kapiortorneqaqqaarput. Taamaattumik inuit 65-ilereersimasut utoqqaanerusullu illoqarfinni kapitinnissaminnik neqeroorfigineqarput, tamatumunnga kingorna illoqarfinni mikinerusuni nunaqarfinnilu kapuisoqarpoq. Kujataani piffinni taakkunani 18-inilereersimasut neqeroorfigineqarput kapitinnissaminnut. Tassa tassunga pissutaalluni ajornakusoormat tikiffigineqarnissaa pissutaalluni. Anguniagaq tullinnguuttoq tassaavoq Tasiilaq avannaanut Ilulissaniit avannarpasinnerusut kapuiffigineqassallutik. Taassuma kingorna Kujataani illoqarfinni annerusuni 65-ileereersimasut kapitissimanngitsut sinneri neqeroorfigineqassapput. Anguniagaq tassaavoq qulakkeerinninnissaq nappaalaalersinnaasut amerlanerat aammalu piffissami aggersumi qanittumi kapitereersimasut aappassaanik kapitissapput. Qanoq sukkatigisumik naammassissanerput apeqqutaalluinnarpoq qanoq akulikitigisumik Danmarkiminngaanniit akiuussutissamik pissarsitassanersugut. Massakkut isikkua imaapput aggustimi aatsaat naammassinissaa kapuinerup naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Maannamut inunnik kapitikkusuttunnik piusarpoq. Kujataani pingasut neqeroorfigineqaraangamik kapitinnissaminnik marluinnaat kapitittarput. Inuppassuit illersuutissaqartinneqanngillat tamannalu naammanngilaq covid-19-imik tunillaasunissaq pinaveersaartissagaanni piffinni allani pitsaanerusumik neqerooruut atorneqarpoq soorlu Ittoqqortoormiut quliniit qulingiluat kapitinneqarpoq tamannalu kusanartuuvoq. Tassami tamakkiulluta kapitinnissaa anguneqarsinnaanngilaq ilaatitut soorlu naartusut aammalu milutsitsisut neqeroorfigineqarsinnaannginnamik kapitinnissaminnik. Kalaallit Nunaanni maannamut Pfizer-BioNTechip vaccinaliaanik Modernallu vaccinaliaanik kapuisarpugut taakkua silarsuarmi inuit millionerparsuarnut atorneqarput aamma kingunerlutitsisoqanngilaq annertuunik. Taakkua akiuussutissat aanaartoornermik kingunerlutitsisut maani nunatsinni atorneqarnikuunngillat. Qujanaq. Aap, nakorsaanermut qujanaq. Killiffiup taamatut saqqummiunneranut pereermat Peqqissutsimut Naalakkersuisup Kista Fencker maanna oqaaseqassaaq nunattalu ammariartuaarnissaanut alloriarnerit saqqummiutissallugit. Kista, takanna. Múte, qujanaq. Inuiaqatigiinni ammaaqqikkiartuaarnissarput aalajangiunnikuuarput. Nuannaarutigaaralu nalinginnaasumik inuuneqaleqqinnissatsinnut alloriarnerit tullii ingerlatileratsigit. Soorunami iliuuserineqartut nakkutigilluassavagut. Arlaatigummi naatsorsuutiginngisatsinnik pisoqariasaassagaluarpat nutaanik killilersueqqittariaqassagatta. Nunatsinnili ilorraap tungaanut ingerlavugut. Taamaattumik inuiaqatigiinni ammaassiartuaarneruniarpugut. Ukioq nutaamili timmisartuussineq oqartussaniit aqunneqarpoq. Qinnuteqarnikkullu taamaallaat ikittunnguit nunatsinnut angalaarsinnaasimapput. Maajip pingajuanni tamanna unitsissavarput. Nunattalu avataaneersut nunatsinnut angalasinnaanngussallutik. Tassa imaappoq nunatsinnut angalaniarnermi qinnuteqaqqaartarneq atorunnaarsinneqassaaq. Siullertut tikissinnaasut killissaat imaassapput sapaatip akunneranut amerlanerpaamik 600 tikissinnaassallutik. Tassa timmisartuussinermi ataatsimi taamaallaat 200 ilaasinnaassallutik sapaatip akunneranut pingasoriarluni timmisartuussisoqarsinnaassalluni. Tikissimanermiit angerlarsimaannaqqusaanermut piumasaqaatit ullullu tallimassaani misissortinnissamik periarfissaqartitsineq attatiinnarneqarput, aamma akiuussutissamik kapineqarsimagaluaraanni. Tikittartut amerlassusaasa kinguneri nalilersorneqareerpata pilersaarutaavoq amerliartuaartitsinissaq naggataatigullu tikissinnaasut killilersorneqarunnaarnissaat. Akiuussutissamik kapitissimasut amerlaneruleriarpata katerisimaartarnernut killilersuinerit qiviarneqarumaarput, soorlu assersuutigalugu katerisimaarnerit kommuneqarfiit akimorlugit peqataaffigineqarsinnaasut. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu neriuutigaarput killilersuinerit tamarmik atorunnaarsinneqarsinnaassasut. Qasukkaaniarnerli isumannaatsumik pissaaq. Tamattalu suli naammagittartariaqarpugut. Nalunaarutit nutaat pillugit oqaaseqalaassaanga. Oqartussat aqqutaannik timmisartuussinerup taamaatinneqarnissaanut atatillugu maajip pingajuanni corona pillugu nalunaarusianik nutaanik atuutitsisoqalissaaq. Nunatsinnut angalaniarnermut aammalu katerissinnaanermut killilersuinerit pillugit nalunaarutit annikitsuaqqamik allannguuteqassapput ataasiakkaanik ersarissarnertaqassallutik. Taakkulu saniatigut timmisartuussinermi ilaasinnaasut amerlanerpaaffissaat pillugu nalunaarusiaq aamma atuutsinneqalissalluni. Akiuussutissat pillugit paasissutissat eqqunngitsut pillugit oqaaseqalaassaanga. Akiuussutissat isumannaatsuunersut pillugit innuttaasut amerlasuut ernumassuteqarnerat malunnarpoq. Inoqatinut attaveqaatini soorlu Facebookikkut siammartikkat aallaavigalugit tamanna takusinnaavarput. Ajoraluartumik akiuussutissalersuinermut tunngatillugu paasissutissat eqqunngitsut siammarterneqartarput. Tamannalu pillugu qinnuigerusuppassi saqqummiussat pisortatigoortuunngitsut apeqqusertassagissi. Paasissutissat tutsuiginartut uani corona.nun.gl-ikkut atuarneqarsinnaapput. Utoqqatserpunga. Akissutissaqartinngisassinnillu apeqqutissaqaraangassi corona hotlinemut saaffiginnissinnaavusi. Qujanaq. Kistamut qujanaq. Kistap oqaatigisaatut inuiaqatigiinni, Hinnariullu aamma oqaatigisaatut inuiaqatigiinni ulluinnarni nalinginnaanerusumut uteqqinnissatsinnik pingaaruteqarluinnarpoq innuttaasut amerlanerpaarpaat akiuussutissamik kapitissimanissaat. Taamaattumik Naalakkersuisuninngaanniit qamanngavik kaammattuutigaarput akiuussutissamik kapineqarnissamut neqeroorfigineqartut akuersisarnissaat, tamannami akiuussuserneqartumut inuiaqatigiinnullu iluaqutaasussaammat, inummut kapineqartumut akiuussutissamik tunineqartumut kisianni aamma inuiaqatigiinnut ammariartuaarnissatsinnut pitsaasumik tunngavissiisussaammat. Taamaammat kaammattuutigeqqillugu oqariartuutigissavarput amerlanerpaat akiuussutissamik kapineqarsimaleriarpata nunatta tamakkiisumik ammarnissaanut alloriarsinnaaneq aatsaat tunngavissagissaalertussaammat, kaammattuinerpullu uteqqillugu ammariartuaarnissaq tamatta ornigalugu aammalu ullut sungiusimanerusimasagut corona sioqqullugulu uteqqikkiartuaarnissaanut alloriassagutta pisariaqartipparput amerlanerpaarpaat inuiaqatigiinni akiuussutissamik kapineqareersimanissaat. Taamaaliornikkut aamma ammaassinnaanissaq alloriarfigineqarsinnaanngortussaq tassaavoq aamma inuussutissarsiornikkut annertuumik aamma nunatta aningaasarsiornikkut takornariaqarnikkullu ingerlatseqqissinnaaneranut tunngavissaq aamma annertusarneqarnissaat. Inuup peqqissusaa Naalakkersuisut taanna qitiutippaat. Taamaammallu amerlanerpaat akiuussutissamik kapineqareersimanissaat kingorna nunatsinni ammaasinissaq tamakkiinerusoq ingerlassinnaasallugu Naalakkersuisuni aamma pilersaaruteqarpugut. Naatsorsuutigaarput massakkumut akiuussutissamik kapuuinerit aallaavigalugit, kisiannili aamma nunat allat qanoq coronamik tuniluuffigineqarnerisa aallaavigisaannik nalilersuinerat tunngavigalugit, nunarput siusinnerpaamik aggustimi immaqalu septembarimi aatsaat tamakkiivissumik ammarsinnaanissaanut alloriarsinnaassasugut. Taakkuali naatsorsuutaannaagallarput, apeqqutaasorujorujussuuvoq inuiaqatigiit inuttullu ataasiakkaatut qanoq annertutigisumik inuiaqatigiinnut akisussaaqataanerput tunngavigalugu akiuussutissamik kapitissinnaanitsinnik amerlanerpaat akuersinerisa kapitissimanerisalu kingorna alloriartoqarsinnaanera pisinnaanngussammat. Neriuutigaarput Naalakkersuisuninngaanniit siusinnerusumik, aggustip septembarimi siusinnerusumik ammariartorsinnaanerput tamakkiisoq alloriarfigissallugu. Taamaattorli oqaatigeqqissavara akiuussutissamik kapitissimasut amerlanerpaajunissaat nunallu attaveqarfigisatta aamma coronamik tuniluuffigineqarnerisa nalilersorneqarneri tassani apeqqutaasorujussuusussaapput. Taamaammat Naalakkersuisuni ersarissumik massakkut nalunaarutigereersinnaasarput tassaavoq naatsorsuutigut ammaasivinnissami aatsaat aggustimi septembarimilu siusinnerpaamik pisinnaasutut takusinnaagatsigit, massakkullu akiuussutissamik kapuuinerit sineriammi kitaanut ingerlajartuaartumik ingerlanneqartut pitsaasumik naammassineqarnerisa aallaavigisaanik alloriarfissat taakkua tunngavissinneqartussaammata. Taakkuupput Naalakkersuisuninngaanniit nakorsaanermiillu apuukkusutagut aallarniutigalugit, tassa nunarput ataasinngorpaminngaanniit ammariartuaarluni aallarteqqilerpoq. Taamaalillutalu ullut sungiusimanerusatta aamma qalliartuaarneri alloriariartuaarfigilerpagut. Neriuutigaarput inuiaqatigiinni ulloq manna tikillugu ataatsimoorussamik inuttut ataasiakkaatut inuiaqatigiillu kisiat aamma sinnerlugit coronamik akiuiniarnitsinni killiffigisimasatta suli ataatsimoorfiulluni ingerlanneqarnissaa. Taamaaliornitsigut nunatsinni nunanut allanut sanilliulluta annertunerujorujussuarmik angusarissaarnerusimavugut, amerlavallaanngitsullu nunatsinni tunillatsissimanerannik kinguneqartumik aamma angusaqarsimalluta. Angusap taassuma attatiinnarnissaa immitsinnullu paarinissatta aamma ataasiakkaarluta inuttut pisussaaffeqarnitsigut akisussaaffiginera tamatta qanoq eqqaamagitigu. Ullut ammariartuaarfiusut imaanngilaq aamma coronamik taava qaangiivilluni inuunermik aallartiffiusussaasut. Coronap nunarsuarmi suli tuniluunera immat nunatsinni akisussaaffipput inuiaqatigiittut ataatsimoorussamik coronamik akiuiniarnitsinni ullumikkumut pitsaasut angusimasarput qanortoq ataatsimoorfiulluarili sulilu ingerlanneqarluarili. Qujanaq, qujariarluta tusagassiortunut ikaarsaarluta apeqquteqarsinnaaneq ammaatissavarput. Kassaalummiik aallarteriarluta. Kassaalu takanna. Qujanaq. Una nalunaarut ataasinngorpat atuutilertussaq pillugu nassuiaariaravit Kista. Apererusuppunga nalunaarut nutaaq atuutilertussaq qanoq sivisutigisumik atuutissava? Taamatullu aamma apereriarlunga illoqarfinnut avinngarusimanerusunut angalasussanut illoqarfinni anginerusuni coronamut misissuisarfimmeeqqaartarnissaannut tunngasoq suli atuutiinnassava? Apeqqutit marluk. Kista takanna. Qujanaq. Nalunaarusiaq nutaat 31. maj tungaanut atuutissapput. Apeqqut kingulleq uteqqilaarsinnaaviuk? Ullumikkut imaakkami soorlu assersuutigalugu Uummanniassaguma, Uummannamukassaguma, taava nunani allaninngaanniit tikillunga, Ilulissani uninngaqqaarlunga, tassani misissorteqqaarlunga, negativiuppaat taava ingerlaqqissinnaallunga. Suli taakkua atuutissappat? Kista takanna. Qujanaq. Itinerusumik suli taakku pulaffiginikuunnginnakkit Hennerimut akitilaassavara. Tassa kisianni atuuttut, nalunaarutit atuuttut suli atuutissapput. Massakkut nalunaarutinik allanngortitagut tassaapput tikissinnaasut amerlassusaasa, imaluunniit pisortat timmisartuussinerisa unitsinneqarnerat. Taamaalillunilu tikissinnaasut sapaatip akunnerani timmisarpingasut 200-nik ilaasoqarsinnaasut ammaanneqarnerat, tassa katillugu 600-nik sapaatip akunnerani tikittoqarsinnaanera. Nalunaarutillu massakkut atuuttut 31. maj tungaanut ingerlasussanngorlugu inissinneqarput ammaanerli kisianni alloriarfiulluni. Taavalu tulliit taakkua tiguneqarumaarput. Nalunaarutinik atuutereersuni Ilaatigut apeqqutigisannik tunngasuni taakkua tunngaviusut suli aallaaviupput. Det er måske til landslægen, det her. Det er, hvis Immaqa una nakorsaanermut kiap akisussaaffigivaa amerlanerpaat kapitinnissaat. Qanoq iliuuseqartoqarniarpa amerlanerusut kapitissappata? Det er den enkeltes ansvar. Tassa ataasiakkaajulluta akisussaaffigivavut. Soorunami pinngitsaaliissutaanngilaq kapitinnissaq akiuussutissamik, kisiannili oqaatigineqareersut malillugit imminut peqqissutsimut aalajangiisorujussuusarpoq qanoq akiuussutissaqarneq aallaavigalugu. Taamaammallu amerlanerpaat akiuussutissamik kapitinnissaat angunniarneqarpoq. Soorunami aamma naalakkersuinikkut tikittartunut aammalu avannaani pissutsit qanoq nalunaarutini malittarisassat malillugit ingerlanneqassapput. Taava aamma Mutsimut apeqqutissaqarpunga, oqarputit arlaatigut amerlavallaartunik tikittartut akornanni coronamik nappaateqalersimasooqassappat taava killilersuinerit. Tassa oqaatigisatsitut atuutileqqissinnaasut. Sukannersumik killilersuinerit tassa nalilersorneqartarumaarput, aamma apeqqutaasarumaarpoq tuniluunnermi qanoq annertutigisumik siammartoqariasaarsinnaanersoq. Taannalu maannamut naatsorsorsinnaanngilarput. Taamaammat ammaajartuaarneq mianersortumik aamma aallartipparput. Soorlu tamanna aamma misilittagaqarfigigipput siorna. Aamma alloriariartuaarluta ammariartuaarsimavugut aqussinnaasatsinnik aammalu massakkut pingaartumik akiuussutissamik kapuinerit ingerlanerini. Inuiaqatigiinni qallunaatut oqartarnerani flokimmunitet, tassalu akiuussinnaaneq annertusiartortillugu aamma ammariartuaarsinnaanerput tamakkiinerusoq ikaarsaariartuarfigisinnaanera aammalu illersorsinnaanerusumik inuiaqatigiit pillugit ingerlatsinnaanerput tassaniitussaammat. Taamaammat toqqaanavissortumik qassiuppata qanorlu ingerlappat taanna oqaatigissanngilara, periarfissatulli oqaatigivarput. Inuiaqatigiinni immitsinnut illersortariaqaratta ullumikkumullu coronami aamma tuniluutitsinaveersaarnermi iluatsissimasatta sapanginnginnissaa aamma angusariaqaratsigu. Kisianni tassa alloriarnerit mianersortumik tiguagut, tassanngaanniillu ingerlaqqissuugut ammariartuaarnermut. Tassanilu inuiaqatigiittut oqareernittut aamma nakorsaanerup kisitallu oqareerneratut inuttut ataasiakkaatut akisussaaffik annertoorujussuaq tigummivarput. Akiuussutissamik kapitissimanik kisiannili aamma mianersoqqussutit assigiinngitsut malitassallu coronap kingunerisaanik tunngavigilersimasagut taakkua puigornagit ullumikkut aamma atuinnassagatsigit aammalu ulluni ukiunilu aggersuni pingaartillugu ingerlavigisariaqarlutigit. Apulu. Nunatta nakorsaaneranut apeqqutiginiarlugu una tassa oqarputit nunani allani tikittut misissorneqartarnera ajornakusoortorujussuusimasoq. Tamanna qanoq massakkut aaqqissimatigisimmat ammaqqikkiartuaarnermik siunniussaqarpisi ilissi tungissinninngaanniit? Ja, men du sagde i dit indlæg, at Oqarputit aallarniigavit tikittartut nunani allaninngaanniit ajornartorsiorfiusarsimasoq. Eqqartuiffigivisiuk qanoq sooq maannamut aalajangerissimallusi ammaanerussallusi maannamut? Tassa uanga oqarpunga killilersuinerit maannamut tikittuugaanni angalaasunut ajornakusoortitsisartoq, tassami inuttut artukkiisarlutit soorunami taakkua killilersuinerit sapinngisamik piffissaq siulleq atorlugu qasukkartariaqaratsigit, kisiannili tuniluuttoqalinnginnissaa pinaveersaartissagutsigu killilersuinerit aamma ingerlanneqartariaqarmata. Naluara qallunaatuussanerlunga apeqqutissaqalaarpunga ilassutissannik, tassa tikittunik nakkutilliineq ajornakusoorsimappat taava qanoq ilillusi misissuerneqarnerat ingerlassimagassiuk iluatsittumik taava qanoq nunatsinni nakkutilliineq angallanneqartarpoq. Uanga ajornakusoorutaasinnaasut eqqaagakkit, uku pivakka tikittunut inunnut taakkua ajornartorsiuteqarfiusimasut soorlu suliffeqarfiit sulisussaminnut tunngatillugu killilersuineq pissutigalugu malittarisassanik angallatsissagunik tassani killilersuisimasut tamakkulu aamma peqqinnissaqarfimmik tungaatigut killilersuinerit malittariaqassagamikkit tassa ajornakusoortitsisimapput suliffeqarfinnut. Til før I Qanoq pisut ilissappat angerlarsimasussaatitaaneq atorunnaarsinneqassappat. Uagut innersuussutigivarput qanoq ililluni nalimmassaasoqassasoq, alloriarnerit suut malillugit siullertut piffissami aggersumi qanoq nappaateqalersimasoqarnissaa taanna soorunami apeqqutaalluinnarpoq, anguniagarpulli tassaavoq pingaarnerpaajussasoq 60-it sinnerlugit ukiullit tamarmik kapitinneqarsinnissaat neqeroorutigineqarnerata isumagineqareernera taanna nakkutigilluarneqassaaq taamaasillunilu nutaanik allanik coronanik, soorlu Tuluit Nunaanninngaanneersumik nappaalasoqalissappat malinnaavigiinnavippagut killilersuinissatsigut, killilersuinitsigut allannguinissaq eqqarsaatigalugu. Ja. Danmarkimiit nunatsinnut tikissinnaasut sapaatip akunnerani 600-nngortikkassigit. Taavamita Islandimut aqqut ammassava imaluunniit ammarnissaanut pilersaaruteqartoqarpa? Tassa massakkumut Qallunaat Nunaanninngaanniit Københavnimiit Kangerlussuarmut ammaaneq taannaavoq aallaaviusoq. Nunanut allanut attaveqarfigisatsinnut aamma nalinginnaasumik timmisartuussiffiusartunut alloriarfissat taakkua naliliinerit massakkullu ammariartuaarnermi angusagut aammalu killiffiusut nalilersornerini kiisalu nunarsuarmi nakorsaanerup oqarneratut nunanilu sanilerisatsinnit tuniluunnerup qanoq ingerlanerani nalilersuinerit aallaavigalugit alloriarfiit tulleriiumaarpai taakkua. Oqaloqatigiissutigivisi? Tassa soorunami naalakkersuisut aammalu nunat akunnerminni soorunami attaveqatigiinnerit ingerlapput. Kisianni tassa nunatsinni pingaarnerpaaq tassaavoq ullumikkutut angusarissaarsimanerput tuniluunnermilu aqutsisinnaanitta attassimanerata taassuma attatiinnarlugu mianersortumik ammariartuaarnissarput. Tassanngaanniillu alloriarfiit tulliit tiguneqarumaarput. Oqareernitsitut maj 31 tungaanut nalunaarutit ukua atuupput. Nakorsaanerlu aamma epidemikommissionip peqatigalugu coronamillu suliaqarnermut massakkut nalilersuinerit ingerlaavartuupput, nunarsuarmi tuniluunnerup qanoq ingerlanera nalilersorneqarmat. Aamma soorlu ulluni kingullerni, piffissami kingullermi Qallunaat Nunaanni ammaassiartuaarneq aamma annertuupivoq. Aamma taassuma kingunerani qanoq tuniluunneq Qallunaat Nunaanni ingerlajumaarnersoq aamma qanimut malinnaavigineqarpoq. Tassunga aamma attavigisarput nunatta avataaninngaanniit tikiffiusartoq. Tuniluunnermillu nunatsinni tikittoqassappat tassanngaanneertoqartussaammat. Taamaammat nalilersuinerit ingerlaterusaaginnaavinneqarput. Taavalu illersorsinnaasumik alloriartoqarsinnaaneranik tunngavissanik peqalerutta, soorlu nakorsaanerup oqarneratut, alloriarnerit tulliit tigusarumaarpagut, taamaalilluta ammaassiartuaarneq nalinginnaasumik sungiusimasatsinnut ammasumik, qanoruna, inuiaqatigiit ammanerusumik ingerlanera taanna uterfigiartuaarsinnaasallugu. Nakorsaaneq ilassutissaqarpit? Nej. Tassaalu. Allamut tunngasumik aperilaassuunga. Imaluunniit apeqqutigereernikuusannit, nalunaarut una 3. maj atuutilerpat tassa oqaatigeriarakku 31. maj tungaanut atuuttussaasoq. Sooruna piffissaliusoq taama sivikitsigisoq, tassami ullut 28-innaapput, soorunami aamma allaffissornermik kinguneqarsimassooq. Taava 31. maj kingorna aamma susoqassagami taava? Tassa nalilersuinerit ingerlaqqissapput tassanngaanniit. Majip 31 tungaanut aajukua tunngavigiallagassagut. Imaassinnaavoq maj 31-aninngaanniit ulluni suli sivisunerusumi, tassami piffissami sivisunerusumi ukua nalunaarummi atuutilersut tussat ataasinngorpaminngaanniit atuutuussasut. Imaluunniit nalilersuinigut ingerlaavartumik massakkut suliarineqartut taakkua annertusitsinissamik tunngavissaqalersitsisimasinnaasut, taamaalillutalu ammaajartuaarnermi aamma tikissinnaasut 600-nik sapaatip akunneranut killilersimaneraninngaanniit suli amerlanerusunik tikittoqarsinnaanerannik alloriartoqarsinnaasasoq. Soorlu siorna aasakkut aamma tamanna nalunngikkippput pisoq. Piffissap ingerlanerani tikissinnaasut nalilersuinerit tunngavigalugit amerliartuoqarsinnaanerannik tunngaveqarnikuummat. Pipi. Du svarer lidt på spørgsmålet. Apeqqutisara akilaarpat. Oqarputit siusinnerpaamik aggustimi septembarimilu tamanna pisinnaasoq itisilaarsinnaaviuk? Qanoq taannarpiaq isumaqarpa? Tassa oqaatigisariaqartoq unaasoraara corona sioqqullugulu sungiusimasagut allanngorput. Inuusaatitsinni aamma ileqqutsinnik allannguinikuuvugut. Taamaammat utivissortoqartussaanera taanna piviusorsiovissortuugunanngilaq. Asakulanerit aamma quersorut assigiinngitsut coronap kingunerisaanik ileqqut pigilikkagut aammalu malitassatut imaluunniit kaammattuutigineqartartut inuiaqatigiinni taakkua atuutussaapput. Kisiannili ammariartorneq tamakkiisoq tassalu ammaasinermi immaqa oqaatigilluaannaraanni pisinnaanera aggustimi septembarimilu siusinnerpaamik pisinnaanerannik naatsorsuuteqarpugut. Neriuuteqarlutali siusinnerusukkut pisinnaasasoq apeqqutaasorujussuarlu tassaavoq nunatsinni akiuussutissamik kapuuinerit. Aammalu innuttaasut qanoq amerlatigisut akiuussutissamik pissarsimanerisa aallaavigisaanik alloriarnerit taakkua tiguneqarsinnaasammata. Oqarnitsitut Naalakkersuisuninngaanniit nunatsinnilu aamma coronamik suliaqartuninngaanniit pingaartitarput tassaavoq immitsinnut illersornissarput inuup inuunera taanna qitiusussaammat. Kisianni aamma ilimagissavarput ammaasiartuaarnerit massakkut ingerlatillugit. Aamma coronamik tunillatsissimasunut nunatsinni tikittoqartarsinnaanera piffissami aggersumi aamma naatsorsuutigisariaqassagipput. Kisiannili killilersuutit massakkut nalunaarutini atuutuninngaanniit taamaammat tunngaviusut aallaaviugallarput. Maajip 31-ata tungaanut uku atuutissapput. Nalilersuinerit akunnerani ingerlanneqassapput. Tassanngaanniillu aamma ammariartuaarnermut alloriarfissat tullii suujumaarnersut tiguneqarumaarlutik. Hansine. Apeqqutissakka ukuupput. Massakkumut akiuussutissarsanik kapitissimasoq qassiuppat? Taavalu nalornisarpassuit ilaatigut kiista eqqaavatit, ukunani nittartakkatigut attaveqaatitigut allattut kiisalu aamma apeqqusersuisut, kiisalu aamma eqqunngitsunik siammarterisut. Taakkuninnga nangaalersitsisut, immaqaluunniit kapitinniarnatik aalajangiisitsisut. Qanoq naatsumik oqaaseqarfigisinnaavigit ersarissumik kapitinnissaat siunertaralugu? Siullermik nakorsaaneq kapitissimasoq qanoq amerlatiginerinut tunngasoq, taava Kistap apeqqutit aappaa akiumaarpaa. Aap. 8000 missaani kapitinneqarput siullermik kapitittut, soorunami tamanna kingunerivaa annertuisassaanngilaq tamakkiisumik inuiaqatigiit isigissagaanni amerlassusaat, kisianni taamaakkaluartoq maajimi naatsorsuutigivarput suli annertunerusunik akiuussutissanik pissarsinissarput. Taavalu maajimi juunimilu naatsorsuutigivarput amerlanerusut kapitinneqarsinnaasut sapaatip akunneri tamaasa amerliartussasut, kisiannili tassa nalunartortaa tassaavoq akiuussutissanik qanoq amerlatigisunik pissarsissanersugut, maannamut pissarsiarisartakkagut aallaavigalugit kapuuivugut. Tassa apeqqutaavoq qanoq annertutigisunik pissarsinerluta akiuussutissanik. Taava apeqqutip aappaani Kista takanna. Qujanaq. Kapitinnissamut nangaasut ernumasullu soorunami paasisinnaavakka ernumasut. Nunarsuarmi pisut aamma siammarterneqaqattaaramik Facebookikkut. Taamaakkaluartoq akisussaaffik annertooq tamatsinniippoq, tuniluunneq pinaveersaassagutsigu. Napparsimavigut artukkissanngikkutsigit. Taamaattumik innersuussutigerusuppara kapitinnissamut nangaanatik aalajangissasut. Nalornissuteqarunik, ernumassuteqarunik attavissaqarpoq Aamma nittartagarput corona.nunat.gl-imi paasissutissat takuneqarsinnaapput. Oqaloqateqarneq aamma innersuussutigissavara innuttaasut iluminni. Aap, tassa. Oqareernitsitut aamma nakorsaanerup saqqummiinerani, nunatsinni akiuussutissat atorneqartut Pfizer-BioNTechiminngaanneersut taavalu Modernaminngaanneersut taakkua nunarsuarmi massakkut qanoruna misilittagaqarfigineqarput ajunngitsumik. Aammalu taakkua tunngavigalugu ingerlasoqarnera massakkut aallaaviuvoq. Ernumassutigineqarsinnaasut allat nunani allani eqqartorneqartut akiuussutissat allaanerusut nunatsinni atunngilagut, taamaammat taakkunani ernumassutaasinnaasut atuutinngillat, akiuussutissat atukkagut tassaammata massakkumut ajunngitsumik misilittagaqarfiusut. Kassaaluk, taava naammassiartuaalissuugut. Aap, nakorsaanermut apeqqutaanerunnguatsiarpoq. Angalanermut tunngatillugu akiuussutissalertissimasut passilertarnissaat, tassa coronapas pillugu Danmarkimut oqaloqateqartarnikuuvusi. Tassunga tunngatillugu suliaq sumummita killippa? Nunatsinni atulissava? Nakorsaaneq. Aap. Isumaqatiginniussutigineqarput qallunaat naalagaaffiisa akornanni uagut akiuussutissamik kapitissimasut nalunaarsuisarfiannut ilaatinneqalersinnaanersut taamaasillutik nunatsinninngaanniit angalaniartut coronamut passeqalernissaat anguneqarsinnaammat. Suli aalajangiisoqanngilaq, kisianni isumaqatiginniussutigineqarpoq, naatsorsuutigilluinnarpara uanga taamatut pisoqarsinnaanissaa. Juridiske udfordringer, hvad? Inatsisitigut unamminarsinnaasut suugamik? Tassa uanikkami inuit Danmarkiminngaanniit aamma maanngaanniit inummut paasissutissat nuunneqartarnerani sillimaniarnermut tunngasut taakkua inatsisitigut tunngavissaqaraanni aatsaat isumagineqarsinnaanera, tassa taanna tunngavigalugu isumaqatiginniussutigineqarput piviusunngorsinnaanissaa. Ajunngilaq. Apeqqutissaqartoqanngippat allanik kingusinnerusukkat aamma periarfissaqarpusi. Peqqissutsimut naalakkersuisumut, nakorsaanermut, naalakkersuisut siulittaasuanut imaluunniit naalakkersuisunut tamakkiisumik imaluunniit coronamik suliaqartunut apeqquteqarnissassinnut. Taamaammat qujarusuppugut ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinitsinnut. Qanortoq upernaaq atorluarneqarli sineriammi. Aamma immitsinnut paarinerput tunngaviujuarli. Tamatta inuttut ataasiakkaatut akisussaaffipput atorluarneqarli. Naalakkersuisuninngaanniit akisussaassusilimmik ammariartuaarnissamut massakkut alloriarnerit ingerlatissavagut. Innuttaasut peqqissusaat puigornagu, kisiannili aamma nunatut coronami massakkut akiuussutissamik kapuunerit ingerlanerani annertusiartuinnartumillu akiuussutissamik peqalersut tunngavissinnerisigut nunatta sungiusimasasimasatsinnut corona sioqqullugu ammariartorluni ingerlalernissaanut tunngavissiinissamut. Qanortoq sapaatip akunnera naanersiorluarneqarili aqagu nalliuttuusussaammat tamassi ajunngikkisi. Nalunaaruteqartarumaarpugut alloriarfiit tulliuttut tigoriaraangatsigit. Qujanaq.